Отчёт 16 лагьай йисан жезвайди я цифрайралди, бюджет ийизвайди цифрайралди, хуьруьн халкь гьикьван гзаф хьайитӀа, гьадаз килигна. Къенин юкъуз чи хуьруьн бюджет язва 2 миллионни 400 агъзур пул. 2 миллион 400 агъзурдикай чаз миллионни 700 тысяч пул чаз гузва районда дотация яз. 700 агъзур пул чаз собственный доходар я, собственный доходар язва кӀвалелай, чилелай, земельный налог, ибур вири кӀватӀай вахтунда чаз жезва 700 агъзур пул, гьам гьадал эцигай вахтунда жезва чаз 2 миллион 400 агъзур пул. И пул чна распределятьдай вахтунда гила чна 10 агъзур флан чкадиз авуна, 2 агъзур флан чкадиз авуна амай туш, гила вири перечисленияр я. Вири бюджет акъудзавайди я адаз, газетдиз, газетда авазвайди я вини стӀалрин бюджетни. Вирида проверка ийизвайди я, вири килигай жезвайди я. Вири структурайри, начиная от прокуратуры, вири проверка ийизвайди я, вири гьар са цифра. Гьадалай алатайла, гьадакай язва чаз почти что гьисабай вахтунда миллиондилай виниз зарплатаяр. Са тӀимил кьван чаз нагрузка гузва, са кӀвалахни арадал къвезвач, и церин вопросди. 500 агъзур манатдихъ агакьна чаз цин пул физва гьаниз. Гьамани фин мад вири язва чи тахсир, 91 годдиз хкай ятар, насосар кутур вахтунда чаз авай тир самотёком яд хквай Юхари СтӀал, Арта СтӀал. ГьикӀ ятӀани гьа упущение авуна чи хуьруьнбуру, гьа яд ахъа хьана гъиляй, маса хуьрери ишлемишна, чна вынужден хьана насосдал качать авунваз хуьруьз. Гьада чаз са тӀимил кьван чи хуьр кьулухъдизва. Гьадалай алатайла почти что 40 агъзур манат пул чаз акъатзава газриз, налогриз физва. Ина чаз гравированиедиз, заз бязи вахтара инал инсанар къвезва, я Селим, кьве верез гравий кӀанзава флан куьчедиз, са рейсда флан куьчедиз кӀанзава лагьайла, гьадаз, гьадан гуьгьуьлаз чухъайна за рахкурзава, ну жезвач, са машин гравий пулни чаз квач артуханди къалаз им тухудалдахъди. Къенин юкъуз чаз кутунва, гьеле чаз кутунва лагьанва, гьеле чаз тамам затӀ авач, 300 агъзур манат пул цӀи дорожный фонд лугьуз кутазва гьана. Икьван чӀавалди дорожный фонд авай тушир, вири квез гана, гравированиени куь бюджетди кутуна гузвай тир, мах куьне куь югъ-няни я, куьне куь хуьх лагьана. Гила абур амач, гила дорожный фондуна отдельно гузва, гьар са кӀвалах статьядиз отдельно гузва. Гьа статьяяр вири чна гьукуматдин закондиз килигна ишлемишна кӀанзава. И статьядай атӀа статьядиз акъудун пул, им уже дуьз къвезвач, дижедай кӀвалах я гьам. Гьадаз килигна чна яваш-яваш гьикӀ ятӀани хуьр вилик-вилик тухузва. Вини мягьледилай гатӀунайтӀани, Кьасумхуьруьн куьчедихъ гана ма квез аквазва, зун къенин юкъуз маса хуьреризни физва, йикъара квез акунатӀа ДаркӀушарин, Новая Макадин, вири хуьрериз килигайла, чи хуьр са бубат, маса хуьрериз килигайла, са бубат ихьтин вилик физвай хуьрерикай сад лагьайди. Население чаз акьван гзаф авач, школа, са школа ава, са мискӀин ава, са садик ава, са клуб ава хуьре, са ФАП ава. Ибур вири кӀвалахзавайбур я хуьруьн къене. И са 12 касди, 11 касди кӀвалахзава мевер заводдани. Хуьруьн къене авай. Школада аялар ава чаз почти что 161 кӀелзавай аялар, 49 аял ава садикда. Садикда чаз кьве группа авай тир, квез чизматӀа. Аялар гзаф аваз акурди, къунши хуьрерай къвез акурди, чна ахъайнава пуд лагьай группани, са группа чаз артух хьанва. Гьа артух хьуниз килигна чна гьаниз соответствующий работникарни кьунва, гьабурун кӀвалахзава, гьабурун штатарни вири дуьз хьана, вилик-вилик физва. Муаллимар кӀвалахзава чи школадин къене, 49 муаллимди тарсар гузвай муаллимар я хуьре. Ибур вири хуьр обеспечитьзавай ксар я, кӀвекӀве зун аваз. Зун как глава яз. Фейи йисан кӀвалахарикай лагьайтӀа, са тӀимил кьван асфальтзава чна инал, тысячи квадратных метров, квез аквазва, центраяр чна къир цанва. Гьадалай виликай сад рахана хьайитӀа, чаз ганва 3 миллионни 150 агъзур пул. Гьадал цанва чна Палас мягьледиз, асфальтирование тухванва 600 метрдиз. 600-лай виниз мелкъван къир цанва. Палас еке хьуниз килигна, чна гьа чка кутур тир асфальтированидик. Ну, цӀинин йисуз дорожный фондунилай и 300 гудалай къерди руководителди жезвай куьмек чна гьар са куьчедиз гудална, чи планар ква са пуд куьче или кьуд куьче, хуьре авай куьчеяр, чӀехи куьчеяр, ам чна обсуждать хъийида гьалай гуьгъуьниз, ам чаз жезва цӀи чна цадал гьалай гуьгъуьниз, ахпа хуьр кӀватӀ хьана, чна чӀехи куьчеяр, гьи куьчеяр ятӀа, гьа куьчеяр кутуна, 100-100 метрдиз гьа куьчеярни чна чалай алядайвал яваш-яваш тийида. Рекьер патахъай лагьайтӀа, масанриз, хуьрериз килигайла, маса чкайриз килигайла, чи хуьрера пис яч, хъсанзава, гила заз къимет гудай туш, къимет ахпа заз куьнени гуда, куьнени лугьуда гьи чка чӀуру я, гьи чка къени ятӀани. Идалай алатайла, муькъвер вири мад ремонтнавайди хуьруьн къене. Ибур атӀа 66-й годриз эцигнавай муькъвер тир, ракьар, бочкаяр, гьахьтинбур квай, вири гъилелай авунва, начиная Кировдалай муьгъни кваз. ЦӀинин йисуз огъуналай чилерди муьгъ тир, квез са шумуд кас гьана авахьна гьаниз. ЯтӀани кьве машин сад-садалай фидайла чӀехи машинар, гьахьтин гуьзгуьяр, хунар, гьахьтинбуруз килигна, меслят акуна чна гьам 6 метрдиз гьяркьуь авун. Гьамни чна 6 метрдиз гьяркьуь авунва. Чаз са тӀимил кьван спонсорар хьана, ва Агьмедов гадади, Агъунлай Аким гадади, чпивай жез са тӀимил кьван куьмекни гана чаз гьаниз. Гьабурун дакьатарни чна эцигай вахтунда, гьам чна гьа муьгъни кьилиз акъудна. И гравирование гьа чкани авуна. ЦӀинин йисуз гила планар я чи, и асфальтирование хьана, асфальтирование жеда, эгер чаз пул гана хьайитӀа и кьадардинди, гьамни чна вири чӀуру рекьер аватӀа, гьа чкайриз чна гравирование тухуда. Ци патахъай рахайтӀа, хуьре 98% хуьре яд авачир кӀвал авач, вири кӀвалер цялди таъминарна. Къенин юкъуз газ вири хуьре, вирида кӀвалера авазва, кӀарас гудай кӀвал амач, вирида чкайрал газни хьана. Ци патахъай лагьайтӀа, яд насосдал качатзавайди я. Вири хуьре почти что 6000-лай виниз, 6 километрлай виниз турбайри расстояние фенва. Са тӀимил кьван бязи йикъар гьахьтин йикъар жезва, четин жезва, я ци ялзавач, Палас мягьле почти что Кьулан хуьруьн сурариз агакьнава чи, гьаниз кьван кӀвалер фенва, са тӀимил кьван четинвилер ава, четинвилер хьанатӀани, первый юкъуз агакьначтӀани, второй юкъуз гьикӀ авуртӀани агакьзава гьакӀ сарални. Маса хуьрериз килигайла, поливной цин патахъай рахана чун. Виликай юкъуз за яб акална ДаркӀушрин, адаз, советдин речдиз, и Новомакадин авач яд, поливной яд чпин хуьруьз акъатзавай тушалда. Са шумуд къубу ремонт авун кӀанзавалда чпи, гьа поливной яд чпиз акъатун паталди. Ну, къенин юкъуз чаз гьахьтин проблемани авач, чаз яд гьамиша авазва, поливной цин патахъай и вини йисалай хуьре я проблема кьван чӀавуз хьунва туш, за чиз къалай алахъна жедач, вучиз лагьайтӀа къвалахъай Киров физва, яд гьамиша авай чка я. И чазни са тӀимил кьван гьадаз килигна, са тӀимил кьван регьятвал ава. Мад вуч вопросар аватӀа куьне инал гуда, гьардаз вичи вуч аватӀа. Гьа ина, ана, санай са спонсор ялна кӀанзава, санай са бизнесмен ялна кӀанзава хуьруьн къене, са вучтӀани гьада вичин тӀварцӀихъ авун паталди. Къенин юкъуз чаз Москвадай зенгер авуна, гьана Магомед Карахановичахъ галаз зенг авуна, гьадахъ галаз рахана. Чи хуьруьн вучда, вучдач лагьайла, и парк кьил-кьилел хкида лагьана, гьахьтин гаф гана гьа касди. Паркунин сметный стоимость авунва около 3 миллиона пул. 3 миллиондихъ агакьна сметный стоимость авунва. Гьадаз килигна инал шикил ала, ихьтин шикилни рахкурнава, ихьтин состояниедиз парк гъида лагьана, аквадай ксариз ахпа килигдай ятӀани жеда. Вири чкаяр элкъуьрна, ихьтин современный парк ийида лагьана, гьахьтин гафни ганва. Мевердик 11 кас кӀвалахзава чи, ана ахьтин вири механизирование, артухан ихьтин лишний штатар, лишний кӀвалахар авай туш, гьанал алаз чпин авай 20 касдикай, 22 касдикай, гьа чи хуьряй инсанри гьана кӀвалахзава Меверда. Суалар авай кас аваз кхьенва. Гьуьрметлу юлдашар, и Селим чи совет хьайидалай кьулухъди, и касди нормально кӀвалахизвайди я. Турбаяр дугунва хъуькъвезла. Вини кьил хьайитӀа сад-кьве югъ я, касди запасда охранять ийизва гьада, тазва. Цин патахъай лагьайтӀани, яд и касди виридалай хъсан гузва и чи патал. А муькуь амай кӀвалахарни Селима нормально ийизвайди я, гьадаз гун хъсан къимет чна. Рахаз кӀандай, суал гудай кас. Зун Набиев Ахмед Мирзоевич я, муаллим школадин, директор лицейдин. Эхь, уже кьвед лагьай срокдани Селим Умарказимович чи хуьруьн сельсоветвиле кӀвалахзавайди я. Чухсагъул, конечно, гьар са патахъай, гьам цин патахъай, гьам рехъ-фал патахъай. Санзма, конечно, палаткаяр авазва, абур лугьузва автодорда ийизва. А как таковой квез ихтияр авачни, буквально сад-кьве муьтӀуьгъ. А гила жуван авуна хьайитӀани, жув штрафовать лугьузва. Ибур хьи са хол, са фур туькӀуьрдай тир, ма жуван машин физ хквезвач. Вот гьакӀ михьивилин патахъай чна сидкьи яз санал меслятна халкьдихъ галаз яна объявление, гьакӀ сурари, месела, цӀин чна зегьмет чӀугуна, гьарда вичин михьивал авуна сурари, атай ксарни ава, татай ксарни ава, конечно, ахьтин кӀвалахриз гьар са касдиз за лугьузвайди я, ацукьай чкадал, къарагъай чкадал михьивал авун герек я. Уже обиддиз атана, тахьайтӀа патан кас маса хтай вахтунда, ма чи хвастхаяр, мукьва-кьилияр вири патарал алайбур гзаф пай. Ихьтин сувариз, Къурбан сувариз, сив хуьн сувариз хтай вахтунда даже сад-кьведа замечание ийизвай тир. Гила уже и сеферда абуруз чухсагъулдин гьахьтин абур гана чаз. Ихьтин кӀвалахриз чна зегьмет чӀугуна, гьам главадихъ галаз акъадна, амай депутатрихъ галаз, гьабур муькуь аваз. Са къан къене, буквально са къан къене лагьай кьве сятина куьтягьайди чна, гьаман гуьнгуьнизва. ГьакӀ цин патахъай инал алай Керим халуди лагьайвал, амай кӀвалахрани хъсан я, чухсагъул, чан сагъ хьуй, дуьнья ислягь хьуй. И касди, и советдиз атайдалай кьулухъ вичивай жедай зегьметар чӀугур хва я. Иншаллагь, Рагьман, виридаз идан рекьикай, хвалакай, цикай, гьалтай дердидикай, кӀан хьайи са справкадикай туна, гьада кӀвалах туькӀуьрна рекье тазвай хва я. За мад яргъияр ийидач, за гьадаз стихотворениеда са ам гуда. Къе ви къимет вад я, хва, и чи жемят шад я, хва. Ватандиз лайих авай итимрикай сад я, хва. Квелайни Аллагь рази хьуй. Гьич вахтунда атайтӀани, атай хуьруьнвидин дерди туькӀуьрна, адан дердидикай хабар кьуна, рази авуна раказва. Чухсагъул вичиз, Аллагь рази хьуй, чан сагъ хьуй. Куьне гила авунвай хъсан кӀвалахрикай ихтилатар са бязи тӀвар авуна, действительно, авай кӀвалах гьам виридаз аквазвайди я, вуч тухвана, вуч тухваначтӀа, ихьтин кӀвалахар тухвана. Ихьтин вопрос. Желательно, эгер жедай кӀвалах аваз хьайитӀа, гьихьтин ам аватӀа, инал алай чи, чаз аквазва Кьулан СтӀалдал лап хъсандаказ постоянно экверин вопрос авазва. И вопросдиз са тӀимил кьван фикир гана, Селим. Жедай кӀвалах аваз хьайитӀа, чини центральный хотя бы куьчейра и экверин вопросдиз жедайвал кӀанда. Школадин патахъай лагьана хьайитӀа, школада действительно алатай йисуз са вири выпускникри кӀелзавайбуру аттестатар къачуна. Исятда авайди 161 аял я. 161 аял, им са гъвечӀи, им лап лагьайла тӀимил я. Ну, кӀвалахдин патахъай лагьана хьайитӀа, кӀвалах, предлагаю, лугьуз кӀанзава, удовлетворительный яз оценка гун. Депутатар, гьуьрметлу хуьруьнвияр. Зазни инал лугьуз кӀанзава, чухсагъул эхь чи хуьруьз, районный руководстводин патайни куьмек авайди я, гьа Нариман Шамсудинович, Шидибег Гаджимагомедовичани, гьа дорожный фондунай гайи пулунихъ ина квез аквазва кама рехъ, асфальтирование, цӀинин йисуз мад кутунвайди я. ГьакӀ ма куь патай гьабурузни къенин отчётдин юкъуз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чухсагъул лугьуз кӀанзава Имам Замудин чаз, ма квез аквазва рехъ гьикӀ авай тир чи состояние, Кьасумхуьрелай виниз тӀвадал хквезвай рехъ, ва и паласдиз физвай рехъ, ва маса чкаярни гьикӀ ачухарзаватӀа, гьикӀ халкь патал зегьмет чӀугвазватӀа. ГьакӀни ина зи къунши Пирмегьамеда ина кӀвалах кьилиз акъудайтӀа, Карахановича, им пис мисал туш. Гьа кӀвалахар чна хуьре мадни давамарун везифа я Селим. И Селима вуч ийизвач, единственный, лагьана кӀанда, вири кӀвалахар советдин хъсанзавай туш. Хуьре тухвана кӀанда ихьтин отчётар, ви собранияр фад-фад, собраниядин вилик, в первую очередь, депутатар. Депутатар я чи векилар халкьдин. И кӀватӀна кӀанда сходар, садра, кьведра, проблемаяр авачир са касни авач. Гьарда вичин рикӀе авайди лугьуда, гьам чна протоколироватьда, гьам жеда поручение яз. Гьам михьивилер патахъай хьайитӀани чна кьабулнавайди я правила благоустройства. Гьана ава 23 пункт, ихьтин халкьди тавуна кӀанзавай, запрещается кхьена, ну, гьана примерно. Гьа малар патахъай рахаз чун, гьа маларни гьана авайди. Гьа Баширан лагьайвал, гьа вилик квай кӀвалерин къванер, таза гьанал къумар, са шумуд йисуз ахчун тавуна амукьзавайбур. Чи цель-задача гьам туш хьи, инал кхьена протокол, гьам агакьарна райондиз, примерно хуьруьн штрафна рахкурун. Штрафни къвезвайди мус, нарушение хьайила. Алахъна кӀанда гьа нарушение тийиз. Гьадалай гъейри, благоустройство, озеленение села, са шумуд программа ава, мад за ваз куьмек тагуз хьайитӀа, им маса месэла. Гьабурни чна программаярни хуьре ви нормативно-правовой актара дополнительно кутун, гьабурни кьабулин, гьа линияни артухарин. Гьадалай гъейри, гьа ина примерно правила благоустройствода авай, вот, авуна кӀанзавай кӀвалахар, ихьтин са информационный стенд авуна я инал, я гьакимият, примерно, са объявление яз гайитӀа, им чӀуру мисал туш. Мад са сеферда лугьун за советдиз ихьтин абур. Ну, в целом, мад квез аквазва цин патахъай ихьтин проблема хуьре последний вядеда создаватьзавач. Налогар патахъай а касди кӀвалахзава. И целиком вот къимет куьне гудайди я, ам чна протоколни кхьин, а протоколни хутахдайди я райондиз, и къведай са цӀинин йисуз вилик квай задачаярни, Селим, абур вири тухвана кӀанда, авуна кӀанда, агалкьунар хьурай вахъ 17 лагьай йисуз, чи район патай, чи руководство патай, чи правовой отдел патай ваз вуч куьмек кӀанзаватӀа, вуч кӀанзаватӀа, гьамиша гун ийизвайди я, ва чи халкьдихъ галаз санал гъил-гъил аваз кӀвалахин. Гьуьрметлу хуьруьнбур ва инал рахайбур вири, чӀехибур, гъвечӀибур ва хуьруьн кьил. Чухсагъул, куь гафариз мадни къуват гурай. Дуьз гафар я вири. И шегьердиз ухшар авуна и хуьр. Аллагьди хуьрай вуч гьахьтин касди и хуьр шегьердиз ухшар авуна, и чегьре рекьер гана. Вини сурар, и хуьруьз гьахьайла вири шегьер я, сурар тамуз элкъвенва. Ша субботникдал са 40 кас я хьайиди. Гьарда вири общий жезвачтӀа, гьарда вичин сурар михьна, вичин абур гъана кӀанзава гьанал. Гьаниз гьахьайла гьа чка тамуз ухшар аквазва, кам вегьена къекъведай чка амач. ГьакӀ хьайила тӀалабда и хуьруьн жемятдивай, икьван халкь авай чкада хуьре, гьа сурар гьахъаз элкъуьрун, им лап айиб жедай кӀвалах я. Сурар туькӀуьрзавайбур ава, туькӀуьриз кӀанзавайбур. Пул жезвачтӀа, авачтӀа сурариз кӀанзавай пул авайди я ман. Я тахьайтӀа чнани куьмек гуда. Вирида гана, гьаниз хотя бы экв ийида. Экв хьайи кӀвалах са кечмиш хьайивайди йифиз ада, мяфе къачудайвайди аниз физ, мичӀи чка я, аквазва чаз са. Ну, гьаниз желательно хьанатӀа, кӀватӀ авачиз хьайитӀа пул, жеда гьарда вичивай, гьаниз экв хьанатӀа, са болгаркадал муькуь сур туькӀуьрдайла, мидайла герек кваз. Гьа кӀвалах хьанатӀа генани хъсан жезва. Экв за гъида лагьана, и ближайший йикъара за гьам гаф гуз. Садикдиз вопрос лагьана хьайитӀа, за лугьуда, къенин юкъуз хтана чаз Имам Зурдинович. Ремонтда лагьана, выводар вун чна кьуд патахъай килигна чун, гьа и патахъай, а патахъай, садикдин общий обстановка акурла, садикдин. Садик язва атӀа заманра эцигнавай. Садикдин туш ман, гьакӀ. Садик туш, садикдиз не соответствует чи хуьруьн садик. Гьадаз килигна, ийизвай расходар чна са стол эцигайла эхир чна ацукьай чкадал инал вывод авурла, икьван расходар авурла гуьгъуьниз гьадал эцигзавайди, гьада половина мад эцигайтӀа, цӀийи садикар арадал къвезва лагьана, гьахьтин меслят акуна. ДакӀарар, рикӀинар, и пата входар, чпи ваз жедайвал гьабуру ремонтар авуна, цӀийи чкада санузелар эцигна авуна. Ну, ятӀани къенин закондихъ галаз кӀан тийидайвал ава гьа чкаяр. Чаз гаф гана, исятда Дербентда садик эцигда лагьана, гьана са чкадал садик эцигзава, гьам куьтягьнамазди гатӀунда лагьана, вини столдал цӀийи садик эцигда лагьана. Идалай алатай клубдал хкведа чун, клубни амай туш, амма вообще амач лагьайтӀани жезва чагай. Клуб хкведа лагьана, цӀийи клубни эцигда, акьван чӀехи тахьайтӀани, бицӀи, чи хуьруьз кьадай хьтин, чи хуьруьз соответствующий бицӀи клубни жеда лагьана. Агьмед муаллимдиз чир хьун паталди клуб алай чкадал кьве этаждин музей жеда лагьана. Музейда авай шейэр чи вири практик ава, вири гьа пурчери чуькьвена хьизди ганвай са кабинет я Агьмед муаллимдиз, гьам гьада кабинетни хьанва, гьам музейни хьанва, гьам вири хьанва. Гьадахъ соответствовать жедайвал, гьана авай кьван шейэриз килигайвал, соответствовать жезвач. Гьадаз килигна чна меслят авунва, клуб алай чкадал, ибур дальнейший ийизвай кӀвалахар я, са шей, цӀийи музей эцигда гьана авуна Сардархуьре хуьре авай хьтин. Куь чӀалай хьадач, пуд йис я чавай хуьруьз агакь тийиз, Кьасумхуьрелай хквезвай рехъ гваз, хуьруьз агакь тийиз, 13 лагьай йис я. ЦӀи гила гьамани гьа са квез аквазва исятда, ана заборар ийизва, гьана садикдай атай кӀваляй къведай руг раз вахтун паталди, гьам хкажна хьизди, гьанани асфальтар цада, хуьряй хквезвай рехъ дуьз гьяркьуь расширять хьун паталди.